Cuek tapi mau. Oras marita manginang, alan na nang masuk ma prosesi, pendita paraladot kaya nakota na naing makatindakon haporsyaon, asa jongjong mahita saluna. Kundul mahita. Horas marita saluhuna. Parhalado hagawe jalan lurat Cimahi. Pasahaton tusude ruas. Doho tamu nomor minggu di Tikion. Horas jala selamat beribadah madihita. Tabuka masuk maret demahita.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot gor ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gor ni tondi perbadia, na tumo palangit, dohot tanoon. Amin. Disuruh de taringot tu dosata, hamu ali akadongan, molosongoni dihaholongi debata hita, ikut dohita masih haholongan sama hita. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata pergogo na suatu dosan, amanami na di banua gijang, mau lihat marohanami tuho, ala di lehon ho anakmu na sasadai tuhami, jala di polo ho hami sian gonggoman ni sibolis, hupangido, say ramoti hami di bagasan hatam, asa margogo hami, jupa masa hasusan dohot hagugutan, say sama dosan nami dohot pangalason nami di hatam na badiay, say perbadiay marohanami marhita-hita tordim, jala pamasuk hami Tuhan aluan sogot, asa pujion nami hori sirodi saliling-liling na, marhita-hita Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari de mahita. Tangyo nama patik ni debata di minggu tasadarion, ima patik patuluhon doho lapatanna, patik patuluhon dang jadi dohoron goar ni debata yang go soture dalanna ay hona umma dosogot akka namar sineyang di goarna, dia do lapatan ni odo ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohat tadi ibana, asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujar narwa, manang mangasi, marhite-hite goar ni debata, ay di na tersosak, dohot di tangiang, dohot di puji-pujiat do si dohonon goar ni debata, imasahat na, rak mangidugo mahita taringot tu patik nai. Ale Tuhan debata sai perbat lau maulau nohombar tu patik mi. Amin. Mari hita. Jehovah
tatopoti madosata martang yang mahita. Ali Tuhan de bata ama nami na di benua gijang. Hodo na patupahon hasisani dosa di hami halak nadangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya sima roham di hami akana mengarsakon dosa nami. Saya sahapi matu bagas rohanami hasisani dosa nami. Lehon matu hami todip nabadiai asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asahot rohanami marhapos yaon. Laho mangkotapon nasa dosa doho roha purtibion. Asahu pasahat hami diri nami tuho. Gabe pilihan na mangulo. Jala na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema baga-baga taringot Tuhan sani dosa. Songonodo hatani Jehovah unang homabiar ay ahu do siluluhon ho. Nung nga pola hujo guarmu ahu na punahong. Hasa nga ma di debata na digijang. Amin. Tauduti marede. Tabegema terpuk hatan di debata di minggon iman adianet sian pesalmen video 42 mamuka sian ayat sada 1 ayat 12 asata jahama namarsi kasoring pakalunguton di jolma di bagas di debata ede si podaun sian aka anak ni si Korah mauas dotodiku di debata na mangului adiga petol has ahu asa huida bohini debata molo sapala marningot ahu disi jadi usema hui lalaro hakku di bagasan da uduri ahu na jolo rap dohot akka na torop manopot aho marari raya tuki doro hakku di bagasan
KBG matiting di huriata. Shalom, Horas Madihita, titing namaragam sadarion di Huriata, HKBP Jalan Lurah Cimahi, Distrik Saplalu Jabar Tengdi, Ima Minggu 22 Juni 2025, Guarni Mingguta sadarion, Ima, Minggu Parjolo Dung Trinitatis, namangihut topik ni mingguta sadarion ima ditaluhon Jesus todi najahat. Anda mangihut sermon parhalado. Di hari Selasa 24 Juni 2025 di Patupado sermon parhalado masuk pukul 10 pitu wib. Namangihut museng sermon week. Huriata Patupahon Sermon Week dari Rabu 25 Juni 2025 mulai pukul 10 siang wib. Di week 2 di Bagas Seni Keluarga Nyonya Aruan Boru Silitonga Oppu Tamaro Marenganan di Jalan Lurah Cimahi. Di week 4 di Bagas Seni Keluarga A Sagala Boru Sitanggang Maralamat di Jalan Raya Cibabat Gang Sirnagali Cimahi. Di Wek Onom, di Bagas Seni Keluarga LA Sitanggang Boru Simatupang, beralamat di Kampung Legok Embok, RT 02 RW 03 Cipende Padalarang. Namangihut museng di Wek Walu, di Bagas Seni Keluarga M Hutahayan Boru Silitonga, beralamat di Komplek Nusa Persada Jalan Sadarmana. Namangihut di Wek 10, di Bagas Seni Keluarga Y Simanjuntak Boru Sibarani, alamat di Jalan Permana Utara Cimahi. Di Wek 12 di Bagas Seni Keluarga M Pakpahan Boru Manalu, di Klaster Bumi Permai Cilame. Molo di hari Kamis 26 Juni 2025 pukul 10 siang, di Wek Sada di Bagas Seni Keluarga B Sihombing Boru Simanjuntak, beralamat di Jalan Lapangan Tembak. Di Wek Tolu di Bagas Seni Keluarga FP Simangucong Boru Hutasoit, beralamat di Jalan Pojok Utara Cimahi. Namangihut di Wek 5 di Bagas Seni Keluarga Dr. Andus H. Siregar Boru Simanjuntak, alamat di Komplek Armet Jalan Teng Sangkuriang. Namangihut di Wek Pitu di Bagas Seni Keluarga E Pasaribu Boru Purba, beralamat di Komplek Cilame Permai. Di Weksia di Bagas Seni Keluarga Situa MT Sinaga Boru Sitanggang, alamat Nasida di Komplek Bumi Paku Sarakan Sada. Di Wek 10 Sada di Bagas Seni Keluarga EA Sihotang Situa D Boru Huta Barat di Komplek Bio Parma Babakan Cianjur Gunung Batu. Namangihut museng persembahan pembangunan. Di Mingguta Sadarion, Minggu 22 Juni 2025, Patupahot tado papungu amplop tu pembangunan. Tapasahat mai ditiki na papungu pilihan paduahun hita tujolo. Alani i tatupahi ma di Bagasan Lasni Roha, marharoroan sian hapor syauta, amplop di Parade Huria. Naeng marbagas titing paduahon. Naeng majalo pasu-pasu perbagason ma Saudara Fiston Martin Justinus Nababan, anak ni amata MH Nababan Nahinan, tubuh ni inata ER Sintaria Boru Simanjuntak Nahinan, namaringanan di Babakan Cianjur, RT 03 RW 10, Ruas Ni Huria HKBP Cimahi, Dohot Orwana, Saudari Dahlia Boru Simanjuntak, Boru ni amata O Simanjuntak Nahinan, tubuh ni inata R Boru Marpaung, Nda F22, Ruas Ni Huria HKBP Bandung Barat, Resort Bandung Barat. Pamas-masuon hari Sabtu 28 Juni 2025
di Gereja HKBP Cimahi, Jalan Lurah, Resort Cimahi, masuk pukul siawip. Namangihut naing marbagas titik paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma. Saudara Silver Kaisar Octavianus Simanjuntak. Anak niamata Rukman Simanjuntak nahinan. Tubuh ni inata gonggom humica rohana boru pardede. Namaringanan di bumi Citere Permai Cimahi. Ruas ni Huria HKBP Cimahi, Jalan Lurah, Resort Cimahi, Wek 10. Dohot Orwana. Saudari Sriwati Gulo. Boru ni amata Agustinus Gulo nahinan. Tubuh ni inata Rilati Waruwo. Namaringanan di Jalan Wedana, nomor 30 Jatinegara, Jakarta Timur. Ruas ni Huria Gereja GKI Bekasi Timur. Pamasu-masuan hari Sabtu 28 Juni 2025 di Gereja HKBP Cimahi, Jalan Lurah Cimahi, masuk pukul 14 manang 2 arian. Namangihut mamuse maka tidakon haporsiahon. Di minggu tasadarion, Minggu 22 Juni 2025 di permingguan arian pukul 10 WIB di Patupa Huriat tado maka tidakon haporsiaon. Tu 27 halak yanakon ni Huriata. Diuduti ma marulon na badia. Na di dohotan di sudi parguru malua. Na torasna dohot keluarga. Namangihut padidion na badia reguler. Di minggu tasadarion, Minggu 22 Juni 2025, di permingguan arian pukul 10 WIB, di Patupa Huriat tado padidion nabadia reguler, gudang natardidi 2 halak. Namangihut serah terima dohot pembubaran panitia pesta peresmian. Denggado mardalan pesta peresmian dohot pembangunan, napinatupan ni Huriata di minggu nasalpu, di bagasan Lasni Roha. Sialani di Patupa ma pembubaran panitia dohot serah terima tuhuria di hari Minggu 20 Juni 2025 di permingguan arian pukul 10 WIB. Serah terima di Patupa dung jolo di audit Badan Audit Huria. Imana di Patupa di hari Kamis 26 Juni 2025. Namangihut parheon ama distrik. Domu tu pareheon ama distrik 10 Jabar Tengdi di Patupa do perlombaan manang pertandingan antar huria. Nah di dohotan di seksi ama di Huriata. Acarai di Patupa di hari Jumat tanggal sada saat 30 Juni 2025 dibuka ma pendaftaran pelajar sidi reguler tahun 2025-2026. Tu ruas nana yang mendaftar, asa dibuan ma surat pengantar sian sit masing-masing dengan melampirkan fotokopi akte terdidi, akte kelahiran, dohot kartu keluarga. Songoni ma titing na masa di Huriata, dohot nanang masa, tuhat tama nama masu-masu hita saluhut na. Shalom. Maret de mahita huhu mata pasahat peliata sada ado sadawi. Nasa pinangina
debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mga ramoti ate-ate doho pikiram muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hata nito hata, dilas ni rohata di minggu sa darion. Imana tersurat di Lukas 8 ayat 26 sa 1 ayat 30 sia. Hujahama marlayar na sida tuluat Gadara, todokon ni luat Galilea. Asa dung terdarat ibana, dapat sama sada halak isi ni hutai, partod di nahodar. Nung nganania liling na dang olo be marabit, jaladang olo miat di jabu, dia kaparbada ad ibana. Alay di sidi ida Jesus, mangangguki ma ibana manukap di jolona, jalagugo maswarana madok, marhua ho tuau, Jesus anak ni debata na sutibul, huelekelek ko, unang awar sahi. Alay di dokot Jesus do tod di nahudari ruar siat jolmay. Nung ngajojot di soroy ibana, gabe diratay jala dibiakon hala ibana law mga ramoti. Alay dirapu ito di ido akka ihoti jala di hida-hida ibana tu halongonan. Disukut Jesus ma ibana. Ay si dogoarmu. Gabi di dokma loksa dogoarhu. Ay torop do to di najahat sorang tu ibana. Laos dielek-elek na sida ibana, unang dipaksa na sida turut tu banua toru. Alayalong malisidi robeani babi sa punguan na balga na majapali, gabi di pangido asa diloas na sida mamongoti akai, jadi dioloi ma. Gabi ruar matod di najahati siya jolmay, dibongoti ma akka babii, jala marbubur ma sa punguan babi isian rura tu tao laos matemogap. Alaylong di ida akka parmahani na masay maporos manasida dibaritahom may dihuta dohot di akkaladang gabi ruar manasida marnida naong masay didapot ma Jesus jadi jupang nasida mahala na jahati marabit jala marroha hudul di labung ni pat ni Jesus. Jadi hatahutan manasida alayak ka na marnida sa ido pabuahot tu nasida akapangalaho ni hamamalum ni na sorangan niya katodi na hodari. Jadi dielek-elek sa luhupang sinilua humaliang Gadara maibana asa sumuru siyan nasida ay biyahaton si tuturo nasida laos bongot tu parao maibana lau mulak. Dilek-elek halak na tidang dito dinajahatilo ibana nang dongan na ibana niyan alay di palau do ibana ninna ma muli mahotu jabum pajojor ma saluhut nabinain ni debata tuho jadi lau do ibana dibaritahom ma disadok hutai nasa nabinahin ni Jesus tu ibana iduang gosahat na oras madihita damang dainang namarlas ni roha lumobi man at oras ni na mabuan yan akon na terdidi songonin at oras na mangudurhon anak kon na makatidak ko kaporsyaon na dibagasan nari sa daryon las rohata laho manomunomu sudi pasu-pasu ni debata halak batak ololo si Jupangon tradisi na si Jupangon bigu-biguon ya doang si Jupangon isi mahamun okya di pis-pis dohot bulung rata ala adong do tradisi ni halak batak molo si Jupangon manang bigu-biguon ito ribuat do bulung rata dungi dilakay may mana pitu hali malum may na artina hamuak kadongan boy do pepe mahamata pemahaman sampai sekarang
walaupun sudah menjadi Kristen, walaupun sudah menjadi orang yang percaya, boy dope godang pemahamata herau jago begu sak kita. Jala seherana inganan ni begu hita. Jala seherana inganan ni begu sudi nasa na diportibion. Isi mama biar molo tinggal salak ngejabu. Perguru malum majo. Siapa yang takut kalau pergi mamanya, bapaknya semua tinggal dia sendiri, takut di rumah? Siapa? Yang mau maluan nggak boleh bohong. Mabiar, apa yang kamu takuti? Hantu. Begu. Bukan orang lain yang dia takuti. Nah, amanginang alanido godakia do begu di halak Batak. Begu atuk, begu gajang, anak ngapirong bake. Pemahaman anak ni begu gajang ibi tahoin na. Begu nur, begu robean. Adong do begu robean di halak Batak. Molo-molo maghrib di hutai dokon dungo ando begu robean ko ina. Dangin adong do begu robean di halak Batak. Do sude hola tuyul lo na sorong halak Batak kaki. Adong go tuyul di halak Batak. Adong do halak Batak memelihara tuyul. Nagtapo to ba. Nah, bahasa begu tahatai berjulu. Ala memang molo itahatai turpukon hanguak kadongan na manginang adok sahalak na begu-beguon sa sitong na habigun ni ibana adong tradisi ni halak Jahudi molo mate halak na jahat di ngulu na hiyan molo parjahat di mana mate gabi begu na jahat mabiguna. Molo halak Batak pemahaman na molo mati itu dia lebih guna. Tu sanggarin na teh. Tu bona ni sanggar do berjulu teh hai dokon. Edang dipahami kamu nabi budaya tai sayang nai. Wah sayang do kan. Nah. Molo adong na mati berjahat biguna pi jahat di dokon. Jadi adong masahala jolma ngatung lelengod dua tidang geramalum datu sian sude hu tape na dilulu itu son uba sian hu tape na dilulu itu son sude dan kubera boy malum akka padi tape dan boy pamalupon akka malipe dan boy pamalupon hati hai alania nunga godang roh tuibana ima akka roh jahat roh najis masuk tuibana jaladak sada jaladang dua hamuak kadongan alanido dibiakom may mana bahasa daksada bahasa dang dua guarra dangi boto imana be molo hita kan iselo hono aing naron molin na tolak Batak opung muduau na berarti sering do hita marupuk tu begu. Nah ngagulakian ujung na isi maguarra di bain si loksa doau inday bana marloksa ngagulakian danga dong be partikian na laho mamereng ise do goarna manang songo dia do akka kriteria na hamo akka dongan ala ni gudang na ujung na dibiakon may mana dibiakon naritik maun gabi ritik may mana kan dibiakon may mana alai taingot iya ibana dibiakon molo tarujuk jona jolo hal mabiakon itulah hukuman sosial yang terberat salah satunya. Molo halak Batak hukuman sosial na terberat ima ketika diusir dari kampung.
karena melakukan sebuah tindakan kejahatan. Dia akan diusir dari kampung, dipalao. Nah, Odi Biakon ini juga menjadi hukum sosial doon. Bahasa gabi hukum sosial, nah pasti keluarganya maila do. Ya kan? Ay di dia si anu, di Biakon doon wangi. Di dia di Biakon, dakke ajol ma di Biakon di Jabu. Minimal di sopo-sopo di balian. Di sopo di balian, di tadamu di balian. Ladang. Di ladang. Tu sino di bahay ni ala unang mengganggu. Nah, molo di tradisi di halat Yahudi, daong tu dia do, tu kuburan do di Biakon ni. Di kuburan, bahasa di kuburan, ala memang pemahaman nasida roh jahat do na masuk tu ibana. Tidak ada tempat untuk roh jahat di tempat orang-orang yang suci, nah, di tempat-tempat orang yang na baik, na linggan. Ujung na Biakon may mana di dia di kuburan. Alay memang hamuak kadongan siya tradisi bolo tabereng tiki idang adong do pe rumah sakit jiwa. Irotong. Dang adong do pe rumah sakit jiwa. Dang adong do pe psikiater. Dang adong do pe segala sesuatu asal marsahid ala ni begudo. Halak batak pe unang salah hita ino pe mahamanawalta. Alanido di orai di agenda ni HKBP makubur namo di dangboy mangangguki songon si pelebegu ala molomate halak batak dianggap doi nani joput ni begu dianggap doi ngamati sianu marsalau doon na idaba isokki begu ido huruay mana di dia ipolak ido pe mahaman na dia mana bay lua-lua hobi gugat jang doro mana menang na dia dan lain sebagainya tikigilengi bay lokodo moloro bay gugat jang unang berek tu gijang da so tuk tak bagat jang imana no biguina ikon nasaut doho inna belia man dapat rohani bigu yaki. Nah itulah pemahaman kita. Biar ni jolma itu bigu ilo nang terjadi gabe di bay may bana tu dia tu kuburan ay di silo ibana di Biakon. Hamuak kadongan ala ni jorbu ni begu na masuk tu ibanai. Diro ma dang marpakea beibana, dang marabitabi beibana. Dang adong be abit dipake ibana. Bahasa ala molo manobbo, molo robigui ito resursari do dirina. Ito hurian itu hatta Roma Jesus. Odo na menarik. Basibolisipe porseano. Berarti dangolo hita songon siboli sola porsea. Iko berbeda do hita tong siya sibolisi. Molo sibolisi hola porsea hita iko dohodo malua di ha porsea otai. Iroto. Roma mana tawar menawar roha lagi. Unang roho tuau. Kenapa kamu mengganggu saya? Tarima. Molo tajaha dia kabukui di bahasa aslina. Bahasa ganggu mau. Nga nyaman au dison. Nah. Roma mana? Yesus madoko. Keluar maho. Nah. Roma musa sibolisi. Anong malisi babi di bain. Jedak pola kasar hata babi sebenarnya. Hola tergantung ketika kita mengucap petuise doi gabi kasar. Itu kan? Ah, molo tujol matong idok kosong ni bakasar. Alay molo tu pinahat dodak kasari dah. Dangin? Nah, adong dori sa babi ninna. Ala peternak babi. Ternyata molo peternak babi dodisi itorlau marohatta. Ternyata daerah tempat Tuhan Yesus mengusir roh itu bukan tempat orang Yahudi, tetapi orang non Yahudi. Ala Yahudi lang boy mangalang babi dah. Itu kan hukum kenajisan dang boy berarti non Yahudi
Di sini ibadah mangula, ternyata Tuhan menyembuhkan bukan cuma untuk orang Yahudi, tetapi orang non-Yahudi juga Tuhan sembuhkan. Tuhan berikan anugerah, Tuhan berbelas kasihan, Tuhan berikan nang damai sejahtera. Rumah mana? Itu sama memahami inna. Hamak kadongan. Molo dibahasa idokon. Herana martangi yang dosibolisi tu Tuhani asa di loa sibana tu babi i ruar ma dioloi mai itor marbubur ma itu bahasana kan itor langsung masuk ma tu pinahani tu babi i akatot di nahodari si loksai nakin namar loksa-loksai na banyaki masuk ke babinya terjun ke jurang dan ke laut, akhirnya mati. Ketika mati babi i, inganan ni si polisi, lau mamuse, gabe boado jolma naung tininggal honni si polisi. Di rokma, nung gabe marlutut ibana manang na marsoba ibana dipak ni Yesus jala nung gabe dipakai ibana hamuak kadongan irok jubahna pakaianna tadi yang sudah dianiaya itu sudah tidak pakai baju lagi, sekarang dia sudah pakai baju. Ahadola patanna molo sian hata jubah baju nai itu sebuah lambang dari harkat dan martabat manusia. Harkat dan martabat manusia. Terkadang harkat dan martabat kita dibelenggu oleh roh-roh jahat dalam hidup. Tetapi ketika Tuhan mengeluarkan itu dari orang yang dibelenggu, dia kembali memakai jubahnya, harkat dan martabatnya sebagai manusia sejati, Tuhan pulihkan. Gabi jolma tidak bisa dan tidak pernah menjadi tuan atas kekuasaan Tuhan. Hanya Tuhan yang berkuasa. Sehingga ketika Tuhan yang berkuasa, berarti Tuhan mempunyai otoritas penuh dalam dunia ini. Dalam dunia, aspek apapun, Tuhan Allah yang mempunyai otoritas. Walaupun seakan-akan tadi iblis menang, boy bersarang di tengah-tengah ni sahalak jolma, menyiksa sahalak jolma, marloksa-loksa roak kasibolis tu si. Tetapi ketika Tuhan menghardik, Tuhan ada di situ, dia lari molo hata-wata na marikati maun asinggo moledok ko cicing di hitaan marikati sekencang-kencang na HP son adoy soro idokon cicing diam kan HP di hitaan cicingin na lari dosa kencang-kencang na berarti berbeda dari kita unang doko kamu betu hami isu hebek kami non HP maksud muna dia di tempat dokan nah itu olah roy habang lari mereka lari bahkan menyembah bahkan mereka berdoa kepada Yesus saat itu memohon ampun kepada Yesus agar jangan dikeluarkan tetapi harus keluar dan ternyata menjadi pinahan ma dibain sasaranna. Adong adoko bahasa ko pinahanin na. Balak sukuno ni, basukuno ma Tuhan ate. Ternyata dalam pemahaman keyahudian teks bahwa itu adalah najis. Tempat najis juga Tuhan sudah sempurnakan. Kuburan adalah tempat-tempat yang dinyatakan untuk orang yang dirasuki setan, orang yang tidak dipandang lagi hidupnya di dunia. Tetapi ketika Tuhan hadir di situ, Tuhan mengubah segala-galanya. Yang telanjang tadi, yang tidak pakai jubah lagi, tetapi setelah ada Tuhan, dia memakai jubah, harkat dan martabatnya. Tuhan ubah dari orang rendah menjadi orang yang sama dengan ciptaan lainnya, dari orang yang dihujat menjadi orang yang sama
sama kedudukannya di mata Tuhan. Dari orang yang termarginalkan menjadi orang yang dijunjung hidupnya oleh Kristus Yesus. Maka saudara-saudara, jangan pernah menakutkan apapun dalam hidupmu. Ketika engkau benar, ketika Tuhan, segala-galanya akan kamu menangkan dalam hidupmu. Hanya Tuhan yang punya hak dalam hidupmu, bukan dunia, bukan iblis. Maka serahkan segala-galanya kepada Tuhan. Hiduplah dengan penuh dengan damai sejahtera yang dari Tuhan, sebab hatimu dan tubuhmu bukan bait iblis, tetapi bait Tuhan yang kudus. Kamu kudus, bukan najis. Kamu telah dikuduskan oleh Tuhan melalui darahnya yang kudus. Maka terimalah anugerah keselamatan dari Tuhan. Amin. Pasu-pasu mahatam di bagas ang ulo nami. Asaboy hami Tuhan. Ginohan nilas ni roha. Marhite-hite hatam. So ngani manang natoras na mabunak kaya nakon na. Gabigo las ni roha manasida pasahaton ito ho ditonga-tonga ni Huriam. Gohi nasida di bagasan asin ni rohami. Jakod dadada ko gabi anak harajawmu. Jala palawas banatoras. Marsitutu di padanna. Laho patupahon daw linadinggan. Di ngulo ni anak ko na. Nang yanak ko mo naneng makatid ako kaporsyaon. Alay Tuhan lampaho ma nasida di hahotan na songonjol ma naong porsea jala dewasa matoras matubang haporsyaon nai dang muramurabe di ela-ela tod di portibion namarsahi ruasmu pamalum alay Tuhan nasusa ramoti pargugoy nagali lehonuduk ni roha dihami tualupamu na badiay. Mga sahod Jesus Kristus nang diak kanatoras dohot nanayng magkatid ako kaporsyaon anon marulaw na badiya na sida. Todim na badiyay ma makirpasi na sida asa lohot tu ulaw ni jala lehonomu asi-asi haluaw tu nasida marhite hase saan ni dosa. Alay Tuhan taruhodon nami mapilian nami tuho. Say loas sami manaruhon no denggan no muli tu alupamu na badiyay. Di bagasan Jesus Kristus. Amen. Pasahap mapilian mo tu Jehovah, marede mahita.
dia, marede mahita. Jesus naik terdiri jumpa sebesar serunya mengelilingi huruf menjalar di bawahnya kurasnya nasidah betusan ada satu Tuhan padaku. Alia manami na di banwagijang, narodo hami tujulong, mabuanak kadat danakon, saya si maroham, jalo manasida gabi anak komu, pasu-pasu jala pergugui manasida mangiyahi hanguluan sugut, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Jongjong mahamuna toras, nama buah ni anak kon na nang terdiri. Atong hamak kadongan, nama buat dadanak sididionon. Tangi kamu mahata ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tulia portibion. Nin nama dok akasisianna. Pulay hamu masaluhu bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goarni de bata ama. Dohot anak, dohot tod di parbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut. Nahuto nahon itu hamu. Jala ingok ma. Saido anakku do hamu ganupari rasi rasaro ajal ni hasianganon manangise na porsia dohot ni didi dapotan hangoluan alai na so porsia hona uhum sogot tangi hok kamu madohot hata na tersurat di surat ni si Markus adong ma akan mabuadat danak tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipicang kasisian naima nama buani jadi dung diida Tuhan Yesusi sugu marohana di dokma luas samu maka dana kiro tuau unang orai hamuna sida ai dia kasih songoni do harajaun ni debata na tuturo na hudokot tuhamu manangise pe anggo sosongo dadana ibana majalo harajaun ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akadat danaki dia pehom matangan na tu nasida mamasu-masu nasida atong hati dakok kamu majolo hapor siaut tai rak mahamu madok atong alusihamu mahata na husuk kunon dipangido hamu nuaing di dio nakadadanakon tu bagasan ni nahina porsiam muna alusna beha naolo do hamu mamudai anak komunaon
asa diboto jala dihutun na sida hatani debata alusna naolo do hamu marsuru na sida tu gereja dohot tu perguruan di Huria Protestan asa gawe ruas na mangulu na sida tu Tuhan Yesus Kristus alusna atong tapasa manasida tu debata marhite-hite padidion na badiay Roma 7 sada. Ale kimita alona si majutak hudiri mahotu bagasan goar ni debata ama dohotu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohotu bagasan goar ni Tod di Porbadia amin diramoti Tuhan debata maho dihabobongo motu bagasan harajaun ni debata rodi saliling nililingna amin. Ale Gavano Xavier Mosa Sembiring hudiri mahotu bagasan goar ni debata ama dohotu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohotu bagasan goar ni Tod di Porbadia amin diramoti Tuhan debata maho dihabobongok mo tu bagasan harajaun ni debata rodi saliling nililing na amin. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nung ahubasahat tami akadagdana ko tuho. Jala di jakokodo na sida gabi anak komu marhite-hite padidion na badiay. Asa masuk tuhuria ni hala Kristen na sida di tanoon. Jala gabi panean di hanguluan na saliling nililing na. Asima roham dohot diakan at oras ni dagdanakon, saay pargugoy, jala ajari manasida manogu-nogu dagdanakot tuho, asarap taruli na sida diaka artani harajomu. Amin. Masuk mahita, tu acara makatidaku kaporsiaon, mari di mahita. Jongjong ma natoras niyak ka na nang magkatidag ko kaporsiyaw. Hamu alin at oras ni dagdanakon, di da hamudo yanak komuna haholongan ni rohamuna, jongjong dison,
Tama jumolo madok mauliate hamu sadariot tu debata alani sudi asini rohana na selaun. Ay di pangulo do nasida rasi rasa nuaing. Jalasanga di boto nasida hatani debata. Dohot dalan tuhanguluan. Alani tamado ingotom muna sadarion. Akapapahena muna na tuak kaya nak komunaon. Ay dang dilehot debata akadadana kot tuhamu. Asa adong dongat-dongat muna mangula ulaw sabing. Alaya sa ditogu jala diajari hamudo nasida. Mangihuton hata ni debata. Ido ubain na dilehon. Ditangya kok kamudo ganupari ianak komunaon na sailaon. Asa unang mago nasida. Molol dihilala hamu noaing hurang ni pabahenam muna. Taringot tu akayanak komunaon. Tamaw dukamu tu debata, manopoti salamuna, martangiang mahita. Ale amanami amaninasa na targoar ama di banuagidjang dohot di tanoon. Say tangihom matangiang namion, jakom maakadadanakon gabeyanak komu. Asima roham, lehom matod di parbadia itu rohana sida. Asa gabi sisiamuna sida rodi saliling nililing na. Molotong nahurang pabahinan nami nasa ilaot tu nasida. Sayse samai, sayudang matargasip nasida. Jala udang loas mago manang ise nasida. Binahin ni pangalahon nami asi maroham, sahat tutangammu manasida. Marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Jong-jong mana na yung makatidakon hapor siyaon. Hamu akadadanak na hinaholongan ni debata. Na jong-jong do hamu noaing di jolo ni debata. Na mamereng torus tu bagasan rohamuna. Doho di jolo ni huriaon. Nung aliboto hamu lomo doho sogo ni rohani debata. Dang terbaik kamu be marsidalian sogod di hari paruhumani. Molo ingo rohamuna diakka hari ningolumuna naung salpui. Tamama dok mauliati hamu tu debata ala ni sudi asini rohana. Jala molo diingot tamu akka pabahinam muna na soture. Tama marsak be hamu sadarion marningoti. Buat kamu maluhut na tutuhan Yesus. Asa disesai ala ni mudarnai. Na use hubok ko perdosa na manopoti dosana. Alay paubahamu marohamuna. Huhupuk kahamu maparangin ay baru olat ni sadarion. Asa dalanam muna dalan nagogoy. Namarhapati at tuhanguluan si saleleng ni leleng na. Ato ngalusi hamu man nahusuk kunon. Di jolo ni debata. Dohod di jolo ni akadongan na pungudison. Di parhatutu rohamdo hatani debata na ginuruhommu na sailaon. Holanido dalat tuhanguluani alus na. Olodo hosian nasa roham tumudalhon sa luhud dosa. Jala olodo hotujuluanon mangihuton hatani debata. Rodi hasusuda ni bohalmu alus na. Olodoho makanguluhon hapor siyaon na sitongi, na hinatidakon ni Huria Kristen Protestan, songon na tersurat di padan na robi, dohot di padan na baru, alus na. Atong marpada dohamun waing dohot debata na bariyay di jolo ni Huriaon, tungunang ose hamu, say burjuma hamu marningot sa luhut na'y, asalam hot hapor siyaw muna, martangiang mahita. Alea manami jala debata nami, suru matod di parbadia turohan nami be, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Hulihok kami marohan nami bain inganamu olat nyon rodi saliling nililing na. Suraton jala sa hapi matusi sude, naukuloy hami. Say paujung maulaun na pinuk kami di bagasan rohanami. Ramoti mahami sa sudena. Unang tuhamagoan sogo manangise siyak kamion. Togu jalay ring-iring mahami ganupari.
asa sahat tami Tuhan uluan na sora suda, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hati dakok kamu majolo, hapor seom muna. Hudul mahamu, Roma 7 22 halak. Angel siapa? Kamu dulu. Hata si paingot di Simonika Magdalena toga torop, Jakobus 5 ayat 10. Karena itu hendaklah kamu saling mengaku dosamu dan saling mendoakan. Saya berjumah horasi rasa mate, dungi lehonok kumatu hotupal hanguluan, parangihom mahatani debatana ginuruhom mi, aido hanguluammu. Hata si paingot di si Angel Kristiani Sihotang, Yesaya 26 ayat 7, jejak orang benar adalah lurus, sebab engkau yang merintis jalan lurus baginya. Saya berjumah horasi rasa mate, dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan, parangehom mahatani debatana ginuruhom mi, aido hanguluammu. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan debata amatta, do sian anak na Tuhan Yesus Kristus, do hotot di porbadia, saya didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargogoi mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Livia Cesi, Markusia ayat 20 tolu, jawab Yesus, katamu jika engkau dapat, tidak ada yang mustahil bagi orang yang percaya. Saya berjumah ho rasi rasa mate, dungi lehonok kumatuho tupal hanguluani, parangehom mahatani debatana ginurhom mi, aido hanguluammu. Hata si paingot di si Tiurma Kristin Nainggolan, Ibrani 10 sada ayat 10 sada. Karena iman ia juga dan Sarah beroleh kekuatan untuk menurunkan anak cucu, walaupun usianya sudah lewat, karena ia menganggap dia yang memberikan janji itu setia. Saya berjumah horasi rasa mate, dungi lehonok kumatuho tupal hanguluani, parangehom mahatani debatana ginuruhom mi, aido hanguluammu. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan debata amatta, do sian anak na Tuhan Yesus Kristus do hotot di porbadia, sa didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargogoi mahamu tupahon nasa nadinggan. Amin.
Hata si paingo di si Eliana Ruth, Angelika, si Hobing, Matius Onom ayat 33, tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Sai burjuma horasira samate, dungili honok kumatuho tuppal hangoluani, parangeho mahatani debatana ginurohommi, aido hangoluammu. Hata si paingot di si Aurelia Teresia Damanik, Amsal 4 ayat 20 tolu, jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, sebab engkau yang merintis jalan lurus baginya. Sai burjuma ho rasi rasa mate, dungile honok kumatuho tuppal hangoluan, parangeho mahatani debatana ginuruhommi, aido hangoluammu. Jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan debata amatta, do sian anak na Tuhan Yesus Kristus, doho siat todi porbadia, sa didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Abigail Jonatasia Nauli, Matius 10 ayat 10, hormatilah ayahmu dan ibumu dan kasihilah sesamamu, sebab engkau yang merintis jalan lurus baginya. Sai burjuma horasi rasa mate, dungile honok kumatuho tuppal hanguluan, parangehom mahatani debatana ginuruhommi, aido hanguluammu. Hata si paingot di si Maria, Ananias, Margareta, si Majutak. Matius 10 ayat 26. Yesus memandang mereka dan berkata, bagi manusia hal ini tidak mungkin, tetapi bagi Allah segala sesuatu mungkin. Sai burjuma horasi rasa mate, dungile honok kumatuho tuppal hanguluan, parangehom mahatani debatana ginuruhommi, aido hanguluammu. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan di bata amata, do sian anak na Tuhan Yesus Kristus, do siat todi porbadia, sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu, patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Gracia Teola na Alodia Purba. Yesaya 41 ayat 10. Janganlah takut, sebab aku menyertai engkau. Janganlah bimbang. Sai burjuma horasi rasa mate, dungi lehonok kumatuho tuppal hangoluan. Parangehom mahatani debatana ginuruhommi, aido hangoluammu. Hata si paingot di si Erika Octaviana Tapubolon, Filipi 1 ayat 21, karena bagiku hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan. Sai burjuma horasi rasa mate, dungile honok kumatuho tuppal hangoluan, parangehom mahatani debatana ginuruhommi, aido hangoluammu. Jalo mapasu-pasu siat Tuhan di bata amata, doh sian anak na Tuhan Yesus Kristus, doh siat todi porbadia, sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Hartati Purba, Mazmur 23 ayat 4. Sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, aku tidak takut bahaya. Sai burjuma horasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tuppal hangoluani, parangehom mahatani debatana ginuruhommi, aido hangoluammu.
Jaloma pasu-pasu sia Tuhan di bata amatta, doho sia anakna Tuhan Yesus Kristus, doho todi porbadia, sai didongani maho maralohon nasa najat, jala dipargugui maho patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Jivanya Felicia Margaret si Bajutak. Amsal sada ayat 7. Takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan, tetapi orang bodoh menghina hikmah dan didikan. Sai burju maho rasi rasa mate, dungile honok kumatuho tuppal hangoluani. Parangi hom mahatani debata na ginuru hommi, aido hangoluammu. Hatta si paingot di si Axel Jonathan Gabriel si Majutak, Ibrani 11 ayat 6. Tetapi tanpa iman tidak mungkin orang berkenan kepada Allah. Sebab barang siapa berpaling kepada Allah, ia harus percaya bahwa Allah ada dan bahwa Allah memberi upah kepada orang yang sungguh-sungguh mencari Dia. Sai burjuma hora si rasa mate, dungile honokku matuho tuppal hangoluani. Parangehom mahatani debatana ginuru hommi, aido hangoluammu. Jalo hamuma pasu-pasu sia Tuhan debata amatta, do sia anakna Tuhan Yesus Kristus, do sia todi porbadia, sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di sini korotua tabunan. Yohanes 16 ayat 33, semuanya itu kukatakan kepadamu supaya kamu beroleh damai sejahtera dalam aku. Dalam dunia kamu menderita penganiayaan, tetapi kuatkanlah hatimu. Aku telah mengalahkan dunia. Sai burju mahora sirasa mate, dungile honokku matuho tuppal hangoluani, parangehom mahatani debatana ginur hommi, aido hangoluammu. Hata si paingot di sidika na 70, Efesus 4 ayat 1. Sebab itu aku menasihatkan kamu, aku orang yang dipenjarakan karena Tuhan, supaya hidupmu sebagai orang-orang yang telah dipanggil berpadanan dengan panggilan itu. Sai burjuma horasi rasa mate, dungile honokku matuho tuppal hangoluan, parangehom mahatani debatana ginuru hommi, aido hangoluammu. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan debata amatta, do sian anakna Tuhan Yesus Kristus doho sia todi porbadia, sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Kelvin Reyes Togatorop, Roma 10 ayat 10. Karena dengan hati orang percaya dan dibenarkan, dan dengan mulut orang mengaku dan diselamatkan. Saya burjuma horasi rasa mate, dungile honokku matuho tuppal hangoluani, parangehom mahatani debatana ginur hommi, aido hangoluammu. Hata si paingot di si Marcel Rafael Togatorop, Amsal 3 ayat 26. Karena Tuhanlah yang akan menjadi sandaranmu dan akan menghindarkan kakimu dari jerat. Saya burjuma horasi rasa mate, dungile honokku matuho tuppal hangoluani, parangehom mahatani debatana ginuru hommi, aido hangoluammu.
Jalo hamu mapasu-pasu siya Tuhan di bata amata. Do siya anak na Tuhan Yesus Kristus do siya todi porbadia. Sa didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala di pargugoy mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Marcelino ha si Holland Sinaga. Ulangan 28 ayat 13. Tuhan akan mengangkat engkau menjadi kepala dan bukan menjadi ekor. Engkau akan tetap naik dan bukan turun. Apabila engkau mendengarkan perintah Tuhan Allahmu yang kusampaikan pada hari ini, kau lakukan dengan setia. Saya berjumah horasi rasa mate, dungilehonokku matuho tuppal hangoluani. Parangehom mahatani debatana ginurhommi, aido hangoluammu. Hata si paingot di si Stephen Markason Girsang. Mazmur 91 ayat 7. Walau 1.000 orang rebah di sisimu dan 10.000 di sebelah kananmu, tetapi itu tidak akan menimpamu. Saya berjumah horasi rasa mate, dungilehonokku matuho tuppal hangoluani, parangehom mahatani debatana ginurhommi, aido hangoluammu. Jalo hamu mapasu-pasu siya Tuhan debata amata, do siya anak na Tuhan Yesus Kristus, do siya todi porbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugoy mahamu, patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Tibul Ebenezer Sirait, Amsal tolu ayat 6. Akuilah dia dalam segala lakumu, maka ia akan meluruskan jalanmu. Saya berjumah horasi rasa mate, dungilehonokku matuho tuppal hangoluani, parangehom mahatani debatana ginurhommi, aido hangoluammu. Hata si paingot di si Nathanael Parsaoran si Ringo-ringo, Amsal 10 ayat 4. Tangan yang lambat membuat miskin, tetapi tangan orang rajin menjadikan kaya. Saya berjumah horasi rasa mate, dungilehonokku matuho tuppal hangoluani, parangehom mahatani debatana ginurhommi, aido hangoluammu. Jalo hamu mapasu-pasu siya Tuhan debata amata. Do siya anak na Tuhan Yesus Kristus, do siya todi porbadia. Saay didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugoy mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Ray atau Ray? Hata si paingot di si Step Ray Sitopul, Lukasada ayat 4. Supaya engkau dapat mengetahui bahwa segala sesuatu yang diajarkan kepadamu sungguh benar. Saya berjumah horasi rasa mate, dungilehonokku matuho tuppal hangoluan, parangehom mahatani debatana ginurhommi, aido hangoluammu. Hata si paingot di si Andresta Victor Marangi Sinaga, Matius 5 ayat 44. Tetapi aku berkata kepadamu, kasihilah musuhmu dan berdoalah bagi mereka yang menganiaya kamu. Saya berjumah horasi rasa mate, dungilehonokku matuho tuppal hangoluani, parangehom mahatani debatana ginurhommi, aido hangoluammu. Jalo hamu mapasu-pasu siya Tuhan debata amata, do siya anak na Tuhan Yesus Kristus, do siya todi porbadia. Sa didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugoy mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin.
dibaptis ya? Yang mau dibaptis ya? Ini. Hata si paingot di si Reza, Yosua, Efaius. Keluaran 14 ayat 14. Tuhan akan berperang untuk kamu dan kamu akan diam saja. Saya berjumah horasi rasa mate, dungile honok kumatuho tuppal hangoluan, parangihom mahatani debatana ginurhomi, aido hangoluammu. Hata si paingot di si Noziro Darel. 1 Yohanes 3 ayat 23. Dan inilah perintahnya itu. Supaya kita percaya akan nama Yesus Kristus anaknya. Dan supaya kita saling mengasihi sesuai dengan perintah yang diberikan Kristus kepada kita. Saya berjumah horasi rasa mate. Dungilehonokku matuho tuppal hangoluani. Parangihom mahatani debatana ginuruhommi. Aido hangoluammu. Hamu mapasu-pasu siya Tuhan di bata amat. Lo siya nanak na Tuhan Jesus Kristus. Lo siya to di porbadia. Sa didongani mahamu maralohon na sa najat. Jala di pargugoy mahamu patupahon na sa nadinggan. Amin. Kamu enggak ada marga? Ada. Ini ada hutahayannya. Epaius. Epipanias. Epipanius. Epipanius ya. Bisa dulu sedikit. Ale Reja Yosua Epipanius hutahayan. Hudidi maho tubagasan goar ni debata ama, doh tubagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doh tubagasan goar ni Tod di porbadia, amin. Saay di ramoti Tuhan debata maho, di habobongok mo tubagasan harajaon ni debata, rodi sa leleng ni leleng na, amin. Hata si paingot di si Christian Leonardo Saragi. Filipi 4 ayat 4. Bersukacitalah senantiasa dalam Tuhan. Sekali lagi kukatakan bersukacitalah. Saya berjumah horasi rasa mate dungile honok kumatuho tuppal hangoluan. Parangihom mahatani debatana ginuruhommi aido hangoluammu. Hata si paingot di Rehuel Polar Nathanael Naibaho. Efesus 6 ayat 1. Hai anak-anak, taatilah orang tuamu di dalam Tuhan, karena haruslah demikian. Saya berjumah horasi rasa mate, dungilihonok kumatuho tuppal hangoluan, parangihom mahatani debatana ginurhommi, aido hangoluammu. Jalo hamu mapasu-pasu siya Tuhan debata amat Kristus, do siya to di porbadia, sa didongani mahamu maralohon na sa najat, jala di pargugoy mahamu patupahon na sa nadinggan. Amin.
Hamu akan apinar hamaul ni debata. Nunga gabedongan sahuria, jaladongan sa panganan hamu, mangaton perpadanan nabadiai. Narga situtudo hamu ditobus, unang oloy hamu bedosa dohot sibolis. Rabotan ni debatado hamu maralohon pangagoy, asal ma totong rohamu na tuibana, jala togi honon na dohamu masuk tu harajaon banua gidjangi, martangiang mahita. Alea manami na di banua gidjang, saya si maroham dinasida akan na pinasahat noaing tuho, saya ramoti manasida marhite-hite tod di parbadia, saya pahok manasida di bagasan padan naung niuluan nasida nakin, saya parbadiay manasida di bagasak katam, asa tarida hapor seon nasida tujuluanon, marhite-hite parangi nadinggan. Amin. Upasaat kami matuyan akon nami sudi lau markor tujulu mahamu.
sonari sahat mahita tu na mendapat juara. Ada dua kriteria. Yang pertama kehadiran dan yang kedua prestasi. Yang pertama prestasi dulu, pada dasarnya menurut penilaian dari Amang Pendeta Inang Bibel yang mengajari, semua baik. Tetapi dari yang baik ada yang terbaik. Karena itu kami bacakan dari yang terbaik ketiga. Yang berprestasi yang terbaik ketiga dengan nilai 1124. Juara ketiga dengan nilai 1124 atas nama Marcelino Hasiholan Sinaga, supaya maju ke depan. Yang kedua dengan nilai 1130, dengan nilai 1130 atas nama Tiurma Christine Nainggolan. Juara pertama dengan nilai 1153 atas nama Stephen Mark Hason Girsang. Supaya kami serahkan waktu ke Amang Pendeta untuk memberikan hadiah. Ini ya teman. Terima kasih. Yang berikut juara kehadiran. Semua anak-anak kita pada dasarnya menurut penilaian tidak ada yang tidak hadir. Semua pada saat marguru hadir, tapi ada yang hadir 100%, tidak pernah tidak datang. Tidak pernah tidak datang. Dia sudah datang, gurunya yang ngajar belum datang, dia sudah datang. Mau lihat ada 2 orang yang hadir 100%, luar biasa. Untuk tahun ini ada 2 orang anak kita yang hadir 100%, tidak pernah tidak hadir, tidak pernah sakit, tidak pernah izin atau apalagi alpa. Karena itu ada 2 orang untuk yang pertama, tapi sebelumnya dari yang ketiga dulu ya. Dari yang ketiga, juara ketiga hadir 99%. Hadir 99%. Cuman 1 kali alpa, yaitu atas nama Abigail Notasia Nauli. Supaya hadir ke depan. Juara kedua hadir 99% tapi sakit 1 kali, yaitu atas nama Livia C.C. Siagian. Juara pertama hadir 100% atas nama
Timbul Ebenezer Sirait. Yang kedua, 2 orang juara 1 atas nama Aurelia Tresia Damanik. Untuk itu berkenan Amang Pendeta memberikan hadiah dari gereja kita berupa cenderamata. Nah, itu. Terima kasih. Marpoto Jo, marpoto Mang. Marpoto. Dan ini yang kita tunggu-tunggu. Kami persilakan mandok hata dari yang juara pertama berprestasi. Silakan. Mulia tema dilehon tiki tuau mewakili donga-dongan ale-ale para guru malua tahun ajaran 2024-2025. Para jolo sahali mulia tema tapasahat do puji-pujian tu tuata debata syala sini rohana dohot pangaramatian na tu hita sude. Boy hita marminggu di Sedarion laos adong nakin adong padidion na badia dohot kami mah patidakon ha persiawan nami. Jadi au mewakili teman-teman perguru malua madok mulia tema tu amang padita resort amang Samuel Merluga Simatupang amang padita fungsional amang tudutua sirait dohot inang Bibel Fro Boru Sinaga nah yang sudah mengajari kami biarpun hanya sebentar, tidak sampai 1 tahun kami belajar CD, tapi sangat memorable, tidak akan terlupakan. Terima kasihlah Amang Inang. Nah, berikutnya kami mengucapkan terima kasih kepada orang tua kami yang mendukung kami dalam menjujui kami, mensupport kami dalam selama kami belajar CD. Terima kasihlah kepada Bapak Omak Nami. Juga saya sendiri punya kata-kata lah, mau madok hatau tu dengaku para guru malua. Jadi teman-teman, marbas Indonesia mau tuh hamu teh. Asa boya tuh syamu. Nah, jadi terima kasihlah atas kebersamaannya selama ini. Kita bersama-sama belajar CD dan sampai pada hari ini kita mengakui, menyaksikan iman kita di depan para jemaat, terlebih di depan Tuhan. Saya berharap kita berpegang teguh kepada iman kita karena kita sudah diberi berkat pertolongan Tuhan, bahwa kita ditolong Tuhan dalam membela yang benar, melakukan yang benar, dan melawan dan tidak melakukan yang jahat atau yang tidak benar. Marilah teman-teman kita melakukan apa yang dikehendaki Tuhan. Dan juga ada pesanku kepada teman-teman, jangan kalian pergi dari HKBP ya. Iya. Bangga kita sebagai orang Batak. Saya sendiri orang Simalungun ya aku guys. Tapi bangga aku HKBP ya. Karena inilah jiwa kita orang Batak. Oke? Jangan nanti habis ini mago kalian. Ya, tetap berpelayanan di gereja. Oke? Jangan nanti kalian
nama kalian di sini tapi pelean kalian ke sana. Jangan gitu ya. Oke? Tetaplah di HKBP karena HKBP lah tempat hatubuan kita, hagurangan kita dan kita mati sebagai jemaat HKBP. Jadi untuk penutupnya kami berharap semoga semua parhalado gereja kita HKBP Jalan Lurah Cimahi senantiasa disertai Tuhan, diberikan kesehatan dan panjang umur selalu. Dan juga kepada seluruh ruas atau jemaat HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi, semoga Tuhan selalu menyertai kita selalu, memberkati kita, supaya kita bisa memuliakan dan memuji nama Tuhan senantiasa. Jadi penutupnya, terima kasihlah atas waktu yang diberikan. Tuhan senantiasa menyertai kita, selalu berjalan di jalan Tuhan. Terima kasih. Shalom, Horas. Ya, ala juara sada berprestasi mandokok kata, berarti san orang tua juara sada na terajim mak. Orang tua ni juara sada na terajim manakin, wasatam atau mang damanik tu keluarga damanik, dosu maruhamuna kata sambutan sian orang tua. Horas, salam buat kita semua. Puji syukur kita kepada Tuhan kita yang Maha Besar bahwa kesempatan hari ini, minggu yang berbahagia ini kita boleh berkumpul di sini melaksanakan ibadah kita dalam keadaan kita berbahagia. Kita melepas anak-anak kita untuk yang terakhirnya bahwa mereka telah lulus mengikuti CD. Kami doakan kiranya anak-anak kita ini bertumbuh berkembang dalam iman, tidak ada yang istilahnya kalau bahasa kerennya sekarang yang login ya. Kita jaga semua setia sampai dengan akhir. Bahwa anak-anak kita ini boleh menjadi pengikut Kristus yang baik, pengikut Kristus yang tetap memegang teguh keimanan kita bahwa Yesus adalah Tuhan dan Juru Selamat. Terus kepada kita orang-orang tua daripada mantan murid CD ini, kita dukung terus anak-anak kita bahwa awal ini adalah bukan dari akhir segalanya. Bahwa ini adalah awal mereka menuju kehidupan sebenarnya dalam kehidupan mereka, dalam keimanan mereka. Tentunya banyak tantangan, hambatan dan godaan yang ingin membelokkan mereka ke hal-hal yang tidak benar ataupun tidak sesuai dengan apa yang mereka pelajari dalam CD. Kiranya kita sebagai orang tua bisa mengayomi, membimbing mereka sehingga mereka bertumbuh berkembang dalam keimanan yang benar. Mungkin itu saja sambutan kata yang singkat ini. Terima kasih. Salam. Selamat matuak kaya nakon nami, naung makatida ko kaborsiaon. Amang inang, paluasamu manasida terus melayani, ala naposobulong na manasida. Dang di giwi-giwi non, dang di remaja binasida, masuk ma tupunguan ni naposobulong nasida. Asa tong boy ti ariming gumaret di punguan naposobulongonan non. Nah, jadi selamat bergabung manot di naposobulong. Dan mereka sudah disambut oleh abang-abangnya di retreat, mereka dipandu oleh abang-abangnya Naposo, asa gabe kompak kalaki terus. Jadi unang oray hamuna sida auda malua kok, gak usah lagi ke gereja, unangin nahawak kamang. Lokma di gereja lagi non gurang marsaor, dotak kedongan na di son. Sonima. Sian huria solat nari selamat madidat danak nong dewasa song nang dihamu sude natorasna.
Maret de mahita, laos jongjong mahita sa luhutna. Alidi bata aman namin na di banwagidjang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na ringgan dohot nasa uli mauliutus. Upasahat tami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho, sa jalo may gabi uap na hutsus di jolom, pasu-pasu may jalara moti asa huparhasyak kami pilihanon, pati pulon harajam mo di tonga-tonga ni huriam dohot di bortibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tot dim, asalam hutad dahami gudang ni si lehon-lehom itu hami, asalam girgir hami madok maulihati tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banwagidjang sa pinarbadia maguarmo, sa maharajaw sa sauk malomo ni roham di banwa tongon songon na di banwagidjang, lehom matuhami sa darion hanguluan siap hari, sa samadusa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami, unang hami togihot pangudjunan, palua mahami siap hari. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasarho madamena tutot dim. Oras madihita, perjoloma, tujoloma nang magkatid ako kaporsyaon, buka sepatunya semua. Tujoloma, marputo majora pado pangajari, dungian non na tardiri, baru duksay na sida, marputo amanginang, dijoloma na sida, sianom mahita marsijalangan non sa bilmajalang yan kota, tuson, dungian no masuk maulaw na badia na niuluhon niya ang pandita si Raitan no ulaw na badia, dukosay pe ulaw na badia no nasa marpoto-poto muse yan akot taon do takka keluarga ima soso-soso siya kami asaboy perjolo ka na terdiri tujolo ma
Hamuna, bawa Bibel, bawa Alkitab sama apanya, aktenya. Multimedia sa diatur homma.